Ingdeng Plikebra Troxy, All Meghalaya Karbi Association Ningka Nisekamai Kapadu. Ingdeng Pli APHL se mahang ke thegarni katalon. EM Lun Singh terona hinpen, Paro isira po sabha group atumapan CIF check keron. Kardom, Pini Prime Tam Abirtang Ton Penarjik Tha. Kidam Tangar Koi Pai Krisir Kepen, Inkoyan, Ni Aparman, Meghalaya State Arlo, Ribhoi District Aparlo, Umsaliang along, Ingdeng Plikebra Troxy, All Meghalaya Karbi Association Ninkane Segamaipi, Kapadopon. Bangso AMKA Amaipu RR Rong Hangpen Mai Chapahempu Ponsi, Kongchun Bang, Bistokan Timung Ben, Aluhi Kapachini Angkung, Pachun Ponlo. Labang so maya long aluhi sarpo manpen MLA Sosthenes Sotan Kachetong Dunalong manpeng aluhi manpen Nongpo LAC MLA Merylborn CM Pentanglok MDC Balaji Rani MDC Victor Lindo Jirangarecho H Walam KCS Amaipu Albinas Timong International Education Award ke long don bangpu long sing be Pentanglok ki ong dong atum chetong don. Yaka inspiration, yaka jengkot jompi, yaka bangan liok ban keren yaka keynote address. Bangso ahud MLA Sosthenes Sultan atumpen rara pan ke ong dunga kerap pipon. Lapen non kapado Ingdeng Plikebra Troxy amaya long rat kachiling messenger pan tovar setami MLA hin pensi pipa jirponlo. La sondak taxi Meghalaya arlo ke do karbiarong tovar kacheleng japan pen chenglok school miri hing lapen kaching thora cycle long japan AMKA pen MLA Sosthenes Sultan pan pinpura lo setami rada thengno pipa don thu pendet nama te publish bune te la phakran na kaliang ka Karbi Cultural Society te ngan accreditation dom lo nomor na dum le ai khublai but to le ngai chu ai khublai kolum lang UMA jungi bro artli ki constituency jirang nompo mas khublai chukun bar KMDC bar News report Karbi Anglong live. All Party Hills Leaders Conference Mahamaya Constituency Committee hinpen patir piponsi pini nura ka klamalong Ingdeng Pli APHL sia mahang ke thegarni ning karong pen katalon pon Sildharampur Phunura ka klamalong ka pamanpon Ingdeng Pli APHL si rachari asong amahang ke thegarni katalon pon hud rara mai pi pangcheng che prang mai phu wai song teron pen song alama inthur ponlo bangso phi rusem son sing ingtia mohora long milur kai ponsi kachiki mo asai dengpon Bangso ahud raramai bi ke cheng ahud ason karbi lun barim kan barim paklan pon raramai pi along APHLC Mahamaya Constituency Committee amai phu waisong teron kachapahem phu ponalong BJP lapen Congress aracharya songpen APHLC songalong chepa ogdun rinti Bangso ahud adimalong pen nilituma pherangke bikrom teron do potsi alang lilong pen li arju ponlolan Oh, Kardom Karbi long life kelang. Ini dulu kakak live adalah Silrampur Phun orang aklam long sidolo ladak jasamet pini la baksa. APLC matek all people's la bakso conference la bakso APLC pen Ingdeng la bakso alang itu angkat ke garani pini ketalon pon KPK constituency long sini ketalon pon ladak sita me Mahamaya constituency party people si ladak sita me Ingdeng la bakso alang ke garani alang itu talon pon la bakso ke si ajai me kalau alang itu Samsung alang itu alang itu milur kai pon lo la sopi alang itu Karbi ajutang chong kedam ben chenglok ke kan kilu sampai alang itu dak paklang pon lo la pen pini la bangso ajai mek non bange keceng aso lang alang itu APLC so ngalama alang itu ada pen tur pon lo
la penon nil pi penangan amuluk si tamet dang nang cetong Ini mundo IPSLC yang nang cepak waktu nak korte mereka kami ajok silang pilih elong wet nang itu setu pagi itu amanah penang si belang itu laban so song an so se pangtang ponji phan alang nang itu itu laban so pang ron tang karkan kipin ben alang itu laban so protokol aron tang selang itu konstituensi alang itu selang itu ron laban so mang kita arani talon pon ni mali itu police station penang cetong lundo anjir mata korte teman kami ini pen dia jangan tapi pini nang itu IPSLC nang kapal nang itu nang apa nang itu suri non ang teman kerupin kajian lo Carbing long life Self-help group atuma phan kapaching thur ponja phanpura development block pen kisikpon community investment fund mateti hek pen CIF a check mahamaya constituency along kido pharo isira pho self-help group atuma phan em dun sing teron pen check kipi pajerpom Pini har ko ni phai ngore CR ni dokmoka longkam teron odetirem holalong Decruit Sarpo Cluster Federation Block Mission Management Unite Lapen Harakha Development Block atum chapatir piponsi Community Investment Fund pen Pharu isira pho self-help group atuma phan check keronamai padopondo VDC Chairman Rajesh Teron ke chari pona mayalong aluhi sarpo man pen EM Lun Singh Teron anparta Assistant BDO ROT Devi abarin VDC Chairman Long Singh Tongpya tumpen chenglok pinangan man pen ke do aluhi tumta chetong donrenti Bangso mayalong EM Lun Singh Teron hin pen ke than pona tengke so arlo tuma phan chokama mo an sose ke paching thur ponja phansi sarkar pen mate development block hin pen self-help group tuma phan community investment fund sikpon Nasi bangso tangka pena jo self-help group pen ason kaching thura sai deng nangpo. Na pena bangso tangka pharo isiang bong pen sika isian si ale binang chonji. Na pen bangso tangka puthot chitu pon thulote puthot kera mabar sai si tami long pon thuji. Nasi BJP a sarkar atum na pusam soarlo tuma phan chokamamo kapaching thur ponja phan ason scheme ki pipajor pon thekalong cherab dun bom nang bokusi than pon. Lapan ke bang GMC kili ka huta ke om dunga vote pen BJP aphan puthot pahai dunang poputa than ponthu Ram holong chekiron pona bangela pohelo je block ahin pen community investment fund aso fund abangke self help group tumhan kerap kada isia view dui la so view long hutorota lasona sia self help group dui laso self help group tum aphan jitu rong asor phan paching thurji rong ro baju jitu kapur hige kom mohila tum laso mohila tum laso atangka choram longi lapen kom interest pen mane 1% interest pen si choram po laso atangka pen sialang litum invest po ako laso atangka chitu tu po la ali ana bangke laso self help group tum si chethak pon po lasi pini la kendriya sarkar rajya sarkar pen laso bangke rong aju itu mohila tuman isi kapaching thur ponji laso isia asa yang deng lata Halapu Assistant BDO ROT Devi ahin pansitami Mahamaya VDC ke parlo NACP scheme along kido bang pharo phora trokner kebra bang pu bang phi old age pension kido atum prabjin pen Aadhaar card passbook link asai ke claim ja phan pekan Self-help group atum bangso CIF a check ke long dura puthak sarkar aphan la pen Mahamaya MSC mate EM Lun Singh Teron aphan ka choro la pen ning karong lam thi chepak lang ponsi bangso tangka pen ke mesen asai ke claim pen ame thang self-help group kapaching thur ponja aphan bor ipon bokuta jethan tangka pini nang kero na tangka la so check ke ni tum view phansenang pilo la si view tum phanang pilo la ni tum view tum si mane la self-help group dista self-help group do la tum phan ni tum si mane la so atang a check nang ro pe ni tum view account long thapo ngala so view account na long pen ulai si koma self-help group se ke solai ke mema ke henoma ni tum view tum lang si ni tum self group khan param nang po bange ke dam tanga sarkar huto bangke la posona arlu mane solo popo arlu sumar phang paching thur je phana ves danon BJP a sarkar ke mane soarlu phan paching thur je phan mane kosono po aja kong nang pipik la pen ni tuma phan nang hon pik an pe yem sar phanta akero pipar piklo mahama mosi long kam nang klem pithe ka por Dok moka ben sem singing ti karbiang long mai
Pini arko ni phai inkoira isiar ni diphu karbi club along APHLC lumbajong arwa tumpen patir pipon si ingdeng pli APHLC asong ama hang ke thegarani mesen pen katalon pon. All Party Hills Leaders Conference Ratchari asongatum peneng suri hinira inkoira hinian ingdeng pli mahang ke thegarni karbiang long angkangalong long inkoira trop a constituency dimalong katalon padupon. Lason tak taxi lumbajong constituency along setami diphu karbi club sai hemalong ingdeng pli APHLC asong ama hang ke thegarani mesen pen katalon don. Bangso mai chengchia prang APHLC atiri pia mai phu jai kathar pen APHLC asong lama ingthu pamlo. Bangso phi radamai pia long APHLC lumbajong constituency akongchun bang Anthony Timung pen mai chepa hempu ponlo. Bangso mai along alohia man pen APHLC tiri pia mai phu jai kathar APHLC women wings chun bang Rita Kramsapi sahem chun bang Albert Ronghi Longkumar Beatum pen chenglok pinangan kethei kidingatum chetong don. Bangso ahu jai kathar pen Herangkia thengno kapachini dona tengke APHLC Ratchari asong le Karbiang Autonomous Council ang hoy along chari long lo pulote kedo an chokomar ang hoy pen chenglok long le phelangan ta inglong aso ansi long choji lasi non ke bang GMSC kiliga hudalong long inkoira tro a constituency along satame APHLC asong pen chepati dun la pen Karbiang long alo kedo an inglong aso tung satame ning isi do pen BJP aphan pareng nang poputa maipu jai kathar pen Herangkia thengno ning jepo tum hang hedi nang litum ning bita nang nelo jer at chat ta ning bi nang nelo nelitum APHLC yong si ke hai lo pulo tangte ke do anason hedi tribal dom si pilapo karbi chot pugali tribal dom athema 6 schedule paragraph 20 long karbi area pul hada ke tokali hada tribal area pu si ke tok lapo si tribal atum antuke inglong arat jasemet inglong arat tum antuke lapen akapre ka tribe tunda dolang halatum antuke hedi inelitum dak 6 schedule long ke long nang ya ot dolo lapen halatunge aron ben si ili claim nang ya pot ili jang tha be cancel no dagi la cancel se halatum pantuke halatum hanya mata eto nomination nominated MDC MSC anta hedi la tribe atum angbong pa sini tum pichot di la ke ready lu Sakori an tribe tum hansi pichot po ke dotang lanon kipitang sakori long lia pata kipitang voter list aron repen ke chia tum han kipitang an tu gene tu nge cancel lap po lah le News report Karbiang Long Live Pini prime tama berta ke lapon si kang toniklo